Xyloten Isip. Ko, den tunjuak aja yo. Untuak biaso-biaso nan panjilek. Munafik. Bamuko duo. Ha? Kalau nak bapitih, mandakek ah. Kalau indak bapitih urang tu lai, manjarak eh, cari lo yang bapitih lain lai ko ah. Tu panyakik payah mailangan tu panjilek. Kalau kayo bapitih dunsanak den, etek den, apak den, uni den, uda den, bako den, enek den, tantuo den, angku den, sadolahnyo. Akak yo akak den kecek bala. Kalau ka pitih urang manjilek santiang muluik manih ko tu kalua, ha. Beko turun jo tatapai lalu pitih tu mangalir pitih ka sakuih urang tu ka kau tu lai yo. Ha, pandai kau mampurun-purun urang. Ndak paralu di kau lai tu lo, ndak paguno di kau lai. Ubahlah si sipaik panjilek nan bamuko duo nan munafik tu, ha, tolonglah ubah. Jan manjilek jo iduik tu lai. Ndak ka salamaik gai iduik yo, akak den kecek, ndak ka salamaik gai iduik kau tu doh. Mamandang status mah iduik ko tu. Ha? Kalau nak bapitih ko mandakek-dakek ko inyo, pandai ko mambuang-buang model ko, ha. Banyak kecek ko mangaliri pitih urang ka kau lah. Beko jatuah tapai urang tu ko, jatuah tapai tu, ha. Kok dunsanak ko kawan ko sia lah. Kau tingga nak kau acuan doh. Alah tu jan manjilek model tu lah, nak buliah model-model tu doh. Yang kecek mana? Ndak elok ko iduik ko model tu doh. Sampai bilo ko panjilek model tu? Ko yo panjilek, ko yo panjilek. Pandai ko, demi keuntungan kau surang, demi keuntungan sesaat, kau manjilek urang, kau urang ni, kau buliah ka kau sen dapek pitihnyo kua, kau keuntungannyo ka labo je, kau sen dapek lah, tolong kubah nan manjilek, nan munafik tu yo. Munafik, panjilek, bamuko duo. Ha? Jan sampai muko baruak lah kau. Sana muko ciek se ko lah payah ko mali skincare nan ka rancak duo lo muko ko payah beko. Jadi ndak paralu doh kalau asa nak ka bapitih, urang ko dakek-i, hormat kau, sagan kau beko lah. Tibo ko mantuak nak basobok jo urang bansaik beko ko nak bapitih, gaya ko tu sinis, gimana baa lah bantuak ko tu, akak, tolong, tolong tu. Jan kalau pilih-pilih aja pandang satu, so kau nak urang nan kau jijilek tu, lun tantu lo salamo di ateh lai. Ha, turun lo nyo ka bawah. Kalau ka balabo kau tu, urang model tu, ka balabo tu nan apo tu? Sarakah. Ha, sarakah iduik model tu tu. Kalau ka bapitih, dunsanak den, etek den, apak den, bako den, angku den, pak etek den, uni den, uda den. Ha, sadoalahnyo. Lah dunsanak sini kau. Kau panjilek, ubah-ubah lah bantuak tu, alah tu. Yang model-model tu iduik, nan barasiah-rasiah se lah nan kecek kau lah. Nampak bagi-bagi panjilek. Panjilek, bamuko duo, munafik. Ha, nan kecek mana, tolonglah kau ubah model-model tu tu. Karena iduik tu tu nan normal-normal se lah. Jan sampai sakik ati urang ka awak. Alah tu. Ko ndak pandai ka mambuang mangkek-angkek model ko ya. Mailia jo pitih sakuih urang tu ka kau sanang ati ko tu. Ndak do ko leh doh. Kepiang beko mangalir kau, ndak do tu leh doh, kau paburuakkan urang. Tu kau tu karajo parangai kau panjilek, sudah panjilek dapek labo jo untuang kau yo. Labiah pitih urang ko di kau, kau nan kau kecek dunsanak sagalo macam itu ah. Tu kau tinggaan se lah, kau cari lo tampek panjilek nan baru tu, ti duit kau tu. Lai tarang ari pangka turiak kau tu bala, ubah lo tu. Ah. Umua awak tu nak mudo taruih doh ka tuo, lai tarang ari kau. Yo kau nan kecekan. Banyak nan carito. Panjilek sangaik. Asa nan bapitih dunsanak iyo, oh, kawan den ko, dunsanak den, oi bako den ko, iko sagalo macam pandai ko ngicek-ngicek bala. Tarang ari kau tu, ubah lah tu bala. Nak tantu, nak payah, nak diaja se mereka. Kalau kau nak do utak kau tu nak kuah, ado utak den balabiah-labiah kau, biar den sidakah utak baraon di kau, yo utak den kau banyak balabiah-labiah tu bapikia. Nan normal-normal se lah iduik tu. Jan banci urang ka awak, panjilek, tukang pitnah, muko duo. Tu nak dapek di kau muko baru, bala nyo. Bala tangah tu bala.